Hello. Jotono kakaham te ciba ya faro ni yani bagai. Te salnei. Haikaba te salkisani bisungono tamo ketal bisi 2018 bisiwo sing iya prisalanya tangi tongo. Awon bagino kebang ma lukurok. Te sing sawi mano joto lukurok na pailaya ketal bisini cibai haikaba hamzak ma khatung mai iya fallai thiniwo. Jotono wis khaijong lai koroksa ketal bisini bagai. Aburuk belai no nai ke mangpli nai thokno tang malai koroksana khakaham hamzak ma iya fari tong lai mani. Tabo kok hungke omo haisi. Ketal bisiba sing ketal tamnai cibai haikaba tongthok mung hamzak mung sing ya fallai nai no. Abuni bisingo besek jora ketal besek jora kaham chini baithangni sago huijak tong haka baithangni sago tongui tong abuno buseng naitogui naithai klayo. Tomungno nang kecham tomungo tongtutei ketal tomungni bagai nang yapri sewi haika batamnai siba ya fari tong kangke abo bahike ngai tang male puila baithangse kaham engrana nangrao tomungno baithang hamyau kelukjak sitra tutui te khoroksana kaham ya faru hongke abo belanya muchangya engo aboni bangani khapangni tahokte buksong ang tini Arvin Deverman rong thanibo thaisa thaini kokno sana bagini tini basajak ang borok kotor khoroksa nei okongno sana thangi tongmania phiaba khoroksa borok ngai borok bam hai engkhai klai abono se sing khoroksa srang lai nani bagai okongno sana bagai basao जों kaham hunai salai tiniwo जों kaham hunai ya falai tiniwo te ketal hunai sing ketal tomung ni bagai ketal siba ya falai tiniwo sini thaniwo ketal tomung no sundung sagi hanke sini thaniwo ketal tamnai samung no sundung sagi hanke ketal ya farmani abo hanya ereng unglagdiba sengmungke orsetabo bahake seng ketal ciba ya falai tiniwo ketal khakaham ya falai tiniwo sini tomungno seng tebo ketal khlai manlai abono se ang sanani bagai oro basajak tangi hinmale naidi kebang ma lukurok asake hamiao klegi tongo tabo abo seng mokol bai nukte nugi haise ngi thanglaisibo phiaba baksa nukte tamnai abono nukna musunya ngi thanglaisibo amo sake hamiao kleglajak seng lekhai nogo kebang borok no chamung hamia bai nangmung hamia bai tomung hamia bai te kebang ma hamia bai klegja omo haino tomung no seng ngi tongkhangke hamia rok bai klegei te klegte tinya hamia tongto tinyo kaham no seng kaham ketal bisi ne ketal chiba ya falai thangi tongkhangke abo haino ereng ngnai aboni bagino bisiba talchinei haikaba 12 mas ni yagulono bisi kaisa kau omhaiba ungphlaino tongnai bisi ketaba phaiplai mang tongnai phia nini life haika nini langman slai thangi mania hanke nang tomungno kaisa thayano basai tong hokangke bisile slai jago nangkhablo slai jagya haike tamungnai salsa haino erengei komori ma thangnai amahai engyawi bisi ketal phaibrung brumno seng bakete ketal kukman seng bakete kaham kuknaiman abuni bagise seng chaitok lainani nango chibai wis khailio WhatsApp tei Facebook tei kabangma Twitter tei abo to tongnaino pia abo haino bukhogo ungyawi tomungo busago jefro seng phunogui mannai afuna new year ketal bisi nei nang ya farmani abo samungo chuginai abuni bagino khapungni takukte buhuksong jeng ketal taklaini 2018 bisiwo omohaino khlailen sin sak no phaidi baithang seng pila slaijak laine ketal tomung ketal samung ketal abo sini thaniwo seng sumui na lagiran pila abuni yagulo sini takhuk sini bukhuk sini bayap no seng chibai ya phallainai bisi ketalni omohaino seng pila khlainangranai tangmale khoroksa angkai tono kirinai ha kai tono roktanai jisun roktanai ang okongno sarana musongo jefro sing jisu phayo jefro jisu tongo afro always ketal tangi male jisu tongnai rok jisu khatumi tongnai rok borong thaniwo waisapano hamia phaya tangi male botei bolia
bini thaniyo Jishu tongma bai bini ngi bebak samung Jishu se khlayo abun bagino elambago to Corinthians chapter 5 verse 17 no srai sao you are the new creation nin thaniyo kasam krikha nang katal wai mangse kuklong ni sao abun bagini khabang na daute buk song faidi akatal no manna bagi sing khatung layana katal baithang samung kaham khlaima bai sing katal angi mania baithang samung kotor khlaima bai sing kaham ko khonjagi mania baithangni mungsa samung bai sing kahamo sogi mania sing abo che thogi nai ne ke sing om hager nugo tang male sini phan busle tongba a phan ki sa bai sing busuk kaham busuk kotor sing khlaima nai mania tang male kaisa bemar phaikangke a bemar hamrona bagi baithangse sing hami manglaya bithi brai ni saijo manna harusang bithi brai ni chubaso manna harusang amo hai ingya oi sing phaidi Jishu tongkangke bebako sinang mecheni mano a hamiano te kahamo hongke tebuko sugo kawi mano abuni bagino khabono tahuktai bukso ngiman tawnrong singmo a Jishu na ang bahake mannai hakaba a Jishu ang bahake ketal ngai mannai bokhe bini thaniwa ang busuk jara tam khlai ke ang kahamong mannai ni sing muktong imano phiaba obo elamali mote ke belanya klaisa se Jishu Christ o sangsaro phaikya achai phaikya tei thikya sangjotono saimano phia achai phaimani agulo je thikya afro bo klai sakena sao tamnai it is finished paikha ani saubo tei nanglia amon mane tamo sini thaniwo je tekto je messenger gi tongone je bemar je kabangma kebeng ba kebeng jagui tongmani abro bebang paikha ni samani sabo sengte kebeng jakna nanglia bufro jefro Jishu ni thaniwo fainai boke fainai bage tiar abni bagini elambago srai sao Revelation 3:20 wo I'm knocking at the door I'm standing and knocking ni sao basa jakni ni bakhani doglamo te knock khlai tong togui tong ni bakhan doglamno tabung nang khanawi phiogri man khangke boini ni bakha bisunga hamnai te nang bai tongnai nang bai chanai te bebak ni kebing mongrongno mesenei thangnai te afro nang mungsa khlai nanglia abuni bagino elambago tebo sao you are complete in Christ nei nang kha jefro Jishu phayo nang samung paisok jak nang kahamko nang reading jak se nai thokok se te nang musani bagi waran nangya bebak katal mangse afro nin thanibo abuni bagino taknani bisi katalo phadi sing Jishu se sing tamnai khatung layana Jishu se sini khawa sa bagi sing Jishu no se sini khawa sa bagi sing khatung layana te abuni bagi se sing tiar ang layana te nini khani duglam bus kang je nok khlai tamon amono khana lai phadi sing sini khani duglam phyoge Jishu sini khawa achai bono chini sakni bebak bugra sanam layana afro sang katal kok ni mannai afro letamo nang je brok na chiba ya for bisi katal ni te jing je brok no kha kaham ya faro abrok kha ba samung mannai te ni na katal bin thani transparent nai tamo sogui nai bin thani wo abuni bagini khapang ta hotai buksong jeng khoroksa borok ngai te khoroksa borok ni chuba so ngai manya hangke baheng lainai khoroksa borok abuni bagini chongjago jate te khoroksa no hamjak tang te khoroksa no khatung tang te khoroksa no naikol tang tang male chini thani atong thong bai aje mogui tongnai nina tong nokma bai no bo khaba sanai abuni bagino atong thong boroni phainai ke Jishu ni aroni simise phayo abuni bagino ang tirini ojora o new year ni jora bo ang okong sanam sungai faidi sini thane katal no sung sulayana sini thane sung kaham no sung sulayana haike a katal a kaham ni bisingte jebrong no sung siba ya fana thangi tong bisikatani a kaham bini thane sogine a katal bin thane sogine faidi omhaina sung khoroksa tamnai testimony hakaba khoroksa sakhi ganang borok nglayane kaham ni sakhi katal ni sakhi ganang borok hangge khabone ta hokte bukso tinin jora asung siteng okong no sung muitu narak laine new year salbrung no fainai te kaisi bisho fainai phia a katalni logi sang katal angi thangmai nangke katalni sle katal kahamni sle kaham angi thangmai nangke sang haine erengo klai thangnai aboni bagi phari kahamni bagi katalni bagi sang khatung laina a katal a kaham borni fainai ke Jishu na arni simise phayo abo ang proudly saimano tangan male Jishu thani je tongnai kaiton thani je tongnai te bini hamsak mo bini kangkhung talo je khobjak borok always kaham always katal te abuni bangino Bible sajao you are the new creation nei nangkha katal brok nang katal snamjak katal asaijak nang
tei akatal nintani tangbai kaham konima tango tei hamia koni tango kesam koni tango kaham pai sok payo aboni bangin kabang takote buksong padi aboni bangin sing tiarang nanya a kaham ni bagai kaham beron paine jisuna arone simen asang siteng jotona hambai